¿Tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. En este tutorial vamos a realizar el cambio del motor en la aspiradora Dyson SV12. Para comenzar, asegúrate de tener a mano las siguientes herramientas: un destornillador Phillips, un destornillador plano, un juego de llaves Allen y un multímetro para verificar la continuidad del motor. También necesitarás un paño limpio y un cepillo suave para la limpieza interna. Primero, desconecta la aspiradora de la corriente. Esto es crucial para evitar cualquier accidente. A continuación, retira el depósito de polvo. Para hacerlo, presiona el botón de liberación y levanta el depósito. Esto te dará acceso a la parte superior del motor. Ahora, con el destornillador Phillips, quita los tornillos que sujetan la tapa del motor. Recuerda que estos tornillos son pequeños, así que colócalos en un recipiente para no perderlos. Una vez que hayas retirado todos los tornillos, levanta la tapa con cuidado. Aquí es donde puedes ver el motor. Antes de proceder, es recomendable limpiar el interior de la aspiradora. Usa el cepillo suave para eliminar el polvo acumulado. Esto no solo mejorará el rendimiento de tu aspiradora, sino que también prolongará la vida útil de los componentes. Ahora vamos a desconectar el motor viejo. Localiza los conectores eléctricos y usando el destornillador plano, haz palanca suavemente para desconectarlos. Asegúrate de recordar la posición de cada conector, ya que esto será importante al instalar el nuevo motor. Con el motor desconectado, retira los tornillos que lo sujetan a la base. Estos tornillos pueden ser de tipo Allen, así que asegúrate de tener la llave adecuada. Aplica una fuerza moderada pero constante para evitar dañar la rosca. Una vez que hayas retirado todos los tornillos, levanta el motor viejo y retíralo. Ahora es el momento de instalar el nuevo motor. Coloca el motor en su lugar y asegúrate de que encaje correctamente. Vuelve a colocar los tornillos que lo sujetan, aplicando la misma fuerza que usaste para retirarlos. No aprietes en exceso, ya que esto puede dañar el motor o la base. Con el motor en su lugar, reconecta los conectores eléctricos. Asegúrate de que estén bien ajustados. Si tienes dudas sobre la conexión, puedes usar un multímetro para verificar la continuidad. Esto te dará la tranquilidad de que todo está en orden. Antes de cerrar la tapa, es recomendable hacer una prueba rápida. Conecta la aspiradora y enciéndela brevemente para asegurarte de que el motor funcione correctamente. Si todo está bien, apágala y procede a colocar la tapa nuevamente. Recuerda que si ves que esto es muy complejo, ofrecemos un diagnóstico profesional sin compromiso. Además, contamos con un servicio de recogida y entrega en tu domicilio, lo que significa que no tendrás que preocuparte por desplazamientos ni llamadas. Coloca la tapa y asegúrala con los tornillos que retiraste al principio. Asegúrate de que todo esté bien ajustado. Por último, vuelve a colocar el depósito de polvo. Para mantener tu Dyson SV12 en óptimas condiciones es recomendable realizar un mantenimiento regular. Limpia el filtro cada mes y revisa el estado del motor cada 6 meses. Esto ayudará a prevenir problemas futuros y a... ¿Tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción.